Sayyidati wa sadati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini dalam bab fi'il mudhari' kita nak tengok fi'il mudhari' ketika mana ia dalam keadaan jazam. Ketika mana ia dalam keadaan jazam, ada alamat yang kita boleh nampak, kita boleh sebut di hujung fi'il mudhari' tersebut. Apakah tanda jazamnya fi'il mudhari' dalam ayat-ayat tersebut? Jadi bila mana kita nampak adanya tanda sebegini menunjukkan ia dalam keadaan jazam. Ini fi'il mudhari'. Dalam ayat ni, lam yahfaz Muhammadun darsa, tidak menghafaz oleh Muhammad pelajarannya. Jadi dalam ayat ini fi'il mudhari' ni adalah yahfazu. Yahfaz. Yahfaz ni fi'il mudhari'. Biasanya fi'il mudhari' dibaca dhammah yahfazu, ketika ini dibaca dalam keadaan jazam, yahfaz saja. Tengok barisnya jazam, itu baris jazam, alamat fi'il mudhari' ini dalam keadaan jazam. Ia menggunakan alamat jazamnya iaitu sukun. Sukun menunjukkan fi'il mudhari' tersebut berada dalam keadaan jazam. Okey. Begitulah juga di sini nombor 2, lam yanqati' nuzulul matari, tidak terputus turunnya hujan. Okey. Ya, lam yanqati'. Okey. Ain itu dalam bentuk, ain itu dalam keadaan dia jazam. Yanqati', kalimah fi'il mudhari' tersebut dalam keadaan jazam. Alamat jazamnya adalah menggunakan harakat sukun, menggunakan sukun. Jadi menunjukkan keadaan ini adalah keadaan jazam. Lam yanqati', tidak terputuslah turun hujan. Kemudian contoh lam yang ketiga iaitu lam yaqbil. Okey, sama juga lam yaqbil. Biasanya fi'il mudhari' dia dalam keadaan dhammah, tapi kali ini dalam keadaan sukun, menunjukkan ia dalam keadaan dijazamkan, jazam dengan sukun. Lam yaqbil, tidak menangkaplah ahad, seseorang pun, al-lis, pencuri. Jadi ketiga-tiga contoh yang terdapat di dalam al-amsilah di sini adalah contoh yang menggunakan amil jazam lam. Jadi fi'il mudhari' pada ketiga-tiga ayat tersebut, adanya fi'il mudhari' yahfaz, yanqati', yaqbil. Sebab apakah mereka dijazamkan? Sebabnya adalah adanya amil jazam sebelum kalimah fi'il mudhari' tersebut. Ini amil jazam dia lam. Okey. Lam ini adalah amil jazam. Apabila masuknya lam sebelum fi'il mudhari', ia akan menjazamkan fi'il mudhari' tersebut. Kemudian mari kita tengok misal yang ketiga, keempat, kelima dan keenam. Misal ini menggunakan amil jazam la. La amil jazam. Di dalam ayat ini ada 3 contoh yang menggunakan la. Jadi la ini akan menjazamkan fi'il mudhari'. Jadi jazamnya fi'il mudhari' kita akan lihat, kita akan nampak di sini tanda nanti sukun dan juga sukun. Okey. La ta'kul, jangan kamu makan, wa anta syab'an, sedangkan kamu kenyang. La tuksir, jangan kamu banyakkan, minal dhuhik, ketawa. La tusri', jangan kamu percepatkan, fis sayr, dalam perjalanan. Jadi ta'kul, tuksir dengan tusri', ketiga-tiganya di hujung kalimah menggunakan sukun. Jadi tanda sukun tersebut adalah menunjukkan fi'il mudhari' tersebut dalam keadaan dijazamkan. Apakah amil jazam yang menjazamkan fi'il mudhari' tersebut? Ia adalah la.
La ini adalah la nahi. Dia menjazamkan fi'il mudhari'. Okey, contoh ke-7 lah, ke-8, ke-9. Ini adalah contoh amil jazamnya adalah in. In. In ini amil jazam. 1, 2, 3. In taftah, in tajlis, in tusafir. Ketiga-tiga ini adalah in amil jazam. Yang mana in ini dia menjazamkan dua fi'il sekaligus. Ini bezanya lam dengan la. Lam dengan la hanya menjazamkan satu fi'il mudhari' saja, tetapi kekuatan yang ada pada in ini, ia dapat menjazamkan dua fi'il mudhari' sekaligus dalam satu ayat. Jadi dalam ayat ini ada dua fi'il mudhari'. Ini taftah dengan yatajaddad. Dua-dua fi'il mudhari' ini dalam keadaan jazam. Apakah amil jazamnya? Amil jazamnya adalah in. Jadi ini menjazamkan dua fi'il. In taftah, jika kamu membuka nawafidhal hujrah, tingkap-tingkap bilik, yatajaddad, nescaya akan sentiasa baharulah hawa'uha, udaranya. Jadi fi'il mudhari' yang pertama yang dijazamkan adalah taftah. Taftah adalah fi'il mudhari' yang pertama yang dijazamkan. Kemudian in menjazamkan fi'il mudhari' yang kedua, iaitu yatajaddad. Jadi yatajaddad dijazamkan juga dalam satu ayat. Jadi in taftah, jika kamu membuka, yatajaddad, nescaya sentiasa baharu lah. Ini taftah dan yatajaddad, kedua-duanya dalam bentuk jazam, disebabkan ada masuknya amil jazam sebelum taftah. Jadi taftah ini adalah fi'il syarat. Yatajaddad jawabnya. Sebab itu diterjemah nescaya. Yatajaddad, nescaya sentiasa baharulah. Kemudian kita tengok contoh yang ke-8. Contoh yang ke-8, in tajlis fi majral hawa, jika kamu duduk fi majral hawa, di tempat berlarinya angin udara, tamrad, nescaya kamu akan sakit. Di sini dalam ayat ini in menjazamkan dua fi'il mudhari' sekaligus dalam satu ayat, tajlis dan juga tamrad. Jadi kita nampak jazam di sini, alamat dia adalah sukun. Sini sukun, sini sukun. Itulah kekuatan in, boleh menjazamkan dua fi'il sekaligus dalam satu ayat yang sama. In tajlis, jika kamu duduk, tamrad, nescaya kamu akan sakit. Jadi tajlis itu adalah fi'il syarat, tamrad itu jawab syaratnya. In tajlis, jika kamu duduk, tamrad, nescaya kamu sakit. Kemudian in pada contoh yang terakhir, in yusafir akhuka tusafir ma'ahu. In yusafir, kita nampak di sini yusafir dalam keadaan dijazamkan. Yusafir, ra itu dalam bentuk sukun, menunjukkan dia dalam keadaan jazam. Jadi amil jazamnya adalah in. Ia menjazamkan dua fi'il sekaligus dalam satu ayat, maka fi'il yang kedua adalah tusafir. Ini adalah alamat jazam, sukun. In yusafir, jika ia bermusafir, tusafir, nescaya kamu pun bermusafir. Jadi yusafir ini, jadi yusafir ini adalah fi'il mudhari' yang pertama. Tusafir fi'il mudhari' yang kedua. Dua-duanya dijazamkan dengan in saja. Satu saja boleh menjazamkan dua fi'il. Jadi yusafir ini adalah fi'il syarat.
Jawab syaratnya adalah tusafir. Jika ia bermusafir, nescaya kamu bermusafir. Oke. Jadi, oke.